¿Cómo se contagia y síntomas de la tos de las perreras? Bien, lo más habitual es que la tos de las perreras se desarrolle en lugares donde habitúe un número importante de perros. En estos casos, controlar la enfermedad resulta mucho más difícil que cuando se trata de un caso particular y aislado. Al igual que ocurre con la gripe, esta patología se contagia por vía oral y nasal. Una vez que el animal ha sido infectado, los agentes víricos pueden ser transmitidos a otro perro durante las 2 primeras semanas. Para la bacteria Bordetella bronchiséptica, la transmisión puede alargarse hasta 3 meses. De esta forma, cuando un paciente enfermo expulsa los gérmenes patógenos a través de las secreciones respiratorias, otro sano que se encuentre cerca de él puede adquirirlos y empezar a desarrollar la enfermedad. Los cachorros de menos de 6 meses de vida son mucho más susceptibles de padecer esta enfermedad, sobre todo si adoptamos a un perro que ha estado expuesto a situaciones importantes de estrés, como estar encerrado en una jaula. Deberemos tener especial cuidado y observar detenidamente si presenta alguno de los síntomas que a continuación detallamos. En perreras, criaderos, protectoras de animales, casas de acogida con varios canes, etc. Resulta prácticamente imposible evitar que la afección se propague con rapidez. Por ello, la prevención siempre es la mejor solución. En el apartado dedicado a este punto explicaremos en detalle cómo prevenir la tos de las perreras. Pero bien, sigamos. Por otro lado, no hay razas más propensas que otras a contraer la tos de las perreras. Sin embargo, sí existe un mayor índice de contagio entre los cachorros, los perros ancianos, las perras gestantes o los perros inmunodeprimidos. Síntomas de la tos de las perreras. ¿Cómo saber si tu perro tiene tos de las perreras? La pregunta que siempre se hace. Una vez contagiado, el perro empezará a experimentar una serie de síntomas claramente identificables. La manifestación más característica de esta patología es la aparición de una tos seca, ronca, fuerte y constante, provocada por la inflamación de las cuerdas vocales. En los casos más avanzados, la tos puede ir acompañada de una ligera expectoración de las secreciones depositadas en el sistema respiratorio por los gérmenes patógenos. Dicha expulsión suele confundirse con un vómito leve o cuerpo extraño. En la medida de lo posible, es aconsejable reservar una muestra y llevársela al veterinario para que pueda examinarla. De esta forma, además de analizar el aspecto físico de tu perro, podrá estudiar la secreción expulsada y ofrecer un mejor diagnóstico. Debes saber que estos moderados vómitos no son producidos por problemas estomacales. Recordemos que esta enfermedad solo afecta al sistema respiratorio. Se desarrollan por la misma inflamación e irritación de la garganta producida por la tos seca, parecida a la de las personas. El decaimiento, el malestar general, la falta de apetito y de energía son otro de los síntomas de la tos de las perreras más comunes. Si observas que tu perro presenta alguno de estos indicios, no lo dudes y acude al veterinario rápidamente. Aunque no se trate de una enfermedad de carácter grave, sí requiere tratamiento veterinario para curarla y evitar que empeore. Y si aparecen infecciones secundarias, es posible que el perro presente fiebre, debilidad, secreción ocular o nasal, dificultad para respirar, etc. En los perros providentes de perreras, criaderos o tiendas de mascotas expuestos a condiciones estresantes, es posible que la traqueobronquinitis infecciosa canina derive en una pulmonía. Me preguntan, mi perro tiene tos seca y arcadas. ¿Es tos de las perreras? La tos seca, ya te digo, y las arcadas o los vómitos leves son los síntomas principales de la tos de las perreras, de manera que es habitual pensar en esta patología respiratoria al ver dichos signos en el perro. Asimismo, es fácil confundir la tos con arcadas, por lo que, para salir de dudas, lo más recomendable es visitar al veterinario para que realice las pruebas pertinentes y determine si se trata de un caso de traqueobronquitis infecciosa canina o no. Por otro lado, estos signos no solo aparecen en un cuadro de tos de las perreras, sino que son comunes a múltiples problemas relacionados con el sistema respiratorio. Por ejemplo, suceden por faringitis, por bronquitis e incluso por moquillo. Así que, al veterinario. Si te gustó este video, compártelo en tu WhatsApp y además en tus redes sociales para ayudar a otras personas. Y no olvides suscribirte al canal. Ahora por favor escríbenos un comentario. Te mando un gran abrazo. Y no olvides también solicitar asesoría en el link de la descripción de este video, donde dice escribe aquí abajo.
Un placer y gracias.